Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Nigimna da·alde iako unboxing ka·gen. Flipkart-ni mai bostu sokbachim na·song niangaibo ma·sigen. Maina YouTuber-rangna bilongen nangchongmota iakode. Unigimin ia nangchongmotane, unigimin maichim na·song nanga unboxing ka·enba mesokatgen ta·rak ta·rak. Niangaibo video-ko. Dam baita iakoba mesokatgen na·songna. Dongjajok mamba. Iasa. Den, den, den. Ia. Maia iara green screen ong·a iade ne. Green screen ong·a, degimina background change ka·na gita baditana kingking namgen namjagen niaigenok, niosa ma·sigenok. Ba·rade dal·enga, dal·ade. Da·ode background change ka·aigenok. Inde gajal tekkatna gita. Main bostu de iasa. Ia, namen kingdalgen iade dakpile ojon ong·a. Ga·suin taba taria. Ga·suin on·a. Namen dal·gen iade. Nikengaba na·songmo. Unigimin iarangan da·alde, YouTuber ong·genchim ong·ode nanga iarangkoba. Unigiminsa na·songna ma·sijolna gitasa tariatenga. Unigimin damde 483 ra·a, degimina 500-rangniba donga, 600-rangniba donga, 300-rangniba donga, 400-rangniba donga. Unigimin quality-ni kri damde ong·aiane. Unigimin na·song ra·na gita skenchim ong·ode ra·na gita man·gen, online order ka·aibo, ba Flipkart-rangniko niaibo, green screen inba search ka·aibo, man·aigen. Sakantikon mitelbea.